Hola, hola, ¿qué tal? Por este pequeño video tutorial aprenderemos cómo poner efectos de sonido y música de fondo. Muy bien, lo primero que haré será ponerle el nombre aquí, que será música, fondo y sonidos. Muy bien, daré clic aquí en inicio y comenzaré con mi pequeño proyecto. Daré clic en lista de reproducción y me iré a lo primero que haré. Lo primero que haré será de mi material que previamente ya tenemos que tener descargado, importaré lo que será música de fondo e importaré una de estas canciones. Yo elegiré ahorita la de Green Onions para este ejemplo, la arrastraré de aquí para acá y vemos precisamente que ya se está reproduciendo. Perfecto, ya una vez teniendo esto, me iré a imágenes y en imágenes importaré 5 imágenes. Realmente no importan las imágenes, puedo descargar las que yo quiera, así que bueno, para este ejemplo pondré estas 5. Ya una vez teniéndolo, me iré a la carpeta de efectos de sonido cortos y aquí elegiré 3 efectos de sonido. Será Bob Esponja, Boing 1 y por último Boing 2. Daré un clic y lo moveré para acá. Muy bien, ya teniendo todo el material listo, lo primero que haré será poner mis 5 imágenes a mi lista de reproducción de este lado del tiempo, de la lista de reproducción a la línea del tiempo, y bueno, solamente daré un clic y lo arrastraré hacia el menú de show. Y ya que está de este lado, bueno, lo procederé a ponerlo de... Pondré mis 5 imágenes totalmente pegadas y sin algún espacio entre ellos. Y bueno, precisamente ya las tengo puestas de esta forma. Muy bien, lo siguiente que haré será darle un clic de este lado y daré en añadir pista de audio. Si hago un poquito más grande mi menú, veré que precisamente se ha añadido otra pista aquí abajito. Así que añadiré una segunda pista de audio. Bien, ya tengo dos espacios para poner mi música de fondo y mis efectos de sonido. Una pequeña recomendación que podemos hacer es que cambiemos los nombres. Pongamos aquí área de imágenes, imágenes, no importa si no lleva acento. Y aquí pondré área de audio, que aquí en esta parte será el área de mi música de fondo. Área de efectos de sonido. Muy bien, ya teniendo los nombres perfectamente puestos de este lado, lo que sigue es arrastrar mis archivos para abajo. Muy bien, entonces lo siguiente que haré será arrastrar mi canción de Green Onions a la parte de música de fondo y vemos que precisamente ya se ha puesto aquí. Lo siguiente que haré, bueno, antes de hacer otro paso, lo reproduciré. Muy bien, y como vemos, nuestro video ya tiene música de fondo. Sin embargo, yo quiero poner los efectos de audio. Estos efectos de audio los arrastraré y los pondré en la segunda pista de área de efectos. Muy bien, pondré los 3 efectos, uno al inicio, este aquí y bueno, por último este. Muy bien, retrocederé un poco y pondré mi video al inicio. 2000 años más tarde. Muy bien, y de esta forma ya tengo casi completo mi video. Un pequeño consejo adicional es que a veces la música de fondo puede llegar a ser más fuerte que los efectos de audio, por lo que es necesario bajarle de volumen. Entonces le daré un clic, me iré a filtros y le agregaré un filtro de audio. Este filtro de audio tendrá que ser ganancia de volumen. Daré un clic aquí y bueno, precisamente bajaré un poco el volumen para que se puedan escuchar mejor los efectos de audio. A los efectos de audio también puedo añadirles un pequeño filtro igual de ganancia de volumen donde aumente un poco su volumen.
Entonces le agregaré aquí un poco de ganancia de volumen a cada uno de los efectos. Y le subiré un poco el volumen. Muy bien, precisamente entonces retrocederé la línea del tiempo hasta acá y reproduciré el video. 2000 años más tarde. Y como vemos, nuestro video ya está casi completamente. Un pequeño detalle adicional es que aquí la música de fondo dura más de lo necesario, por lo que es recomendable cortarla de este lado. Posicionaré mi línea del tiempo y le daré clic en dividir. Y bueno, finalmente eliminaré esto. Muy bien, ya teniendo todo perfectamente listo, solo sobra exportarlo como un video y mi proyecto estará finalizado. Muy bien, para los que no se acuerden cómo se hace eso, bueno, lo guardaré primero como un proyecto y después le daré en exportar video, exportar archivo y bueno, lo exportaré finalmente en guardar. Muy bien, pues eso ha sido todo por este video, muchísimas gracias y hasta la próxima.